Vogliamo sederci là? No, aspettiamo gli altri, arriveranno subito. Oh, Walker, a go mal de pansa. De fredo, se te magni senpre la sopresa la matina. E go magnà solo 10 fete. Basta parlar. Te ghè un fià da ir. Adeso come fo? Se no vo defecare entro 10 minuti, me la fo doso. Sta bona. Prova a scoresar. Va bon. Gheto de lu la carta igienica? Sì, ghe go senpre de lu la carta igienica. Adeso sentate. Va ben. Salve. Walker, se ga da sentir, opure che sabe gira tuti. Senti che odor che gh'è. Dona, no se sente gnente? Signori? Oh, signor. Go sentìo tuto. Na bela multina. Cos'è che te fè? Ma signori, lo hanno sentito tutti, eh. Se c'erano delle fiamme libere, scoppiava tutto, eh. Sono costretto a farvi una contravvenzione, non posso fare altro, eh. Se uno ga mal de pansa, sa ga da far? Te vè in gabineto a scoresar. No vè gnanca tuti i torti. La contravvenzione potete andare a pagarla alla cassa appena finito. Eco, ve laso magnare in pace, dai. Quanti schei xe? 1200 euro. Alora. Salve, gavìo un tavolo libero par stasera? No lo so, adeso controlo. Nel vostro locale se pol far le puzete tranquilamente? Basta che no sia na roba esagerata. Qua go un tavolo libero, sì. Alora prenoto par le 10. Prego, signora. Grazie.